Akari ba ward ya Njia ni bameneretie gavana Kawira Mwangaza ni kiria bakuuga nwe gukirira buru mathina ja thoko ya miraa nteere cia Mombasa. Bakiaria baugite onde atongeria bangi ba Meru baciumitie gutetera thoko iji, we ja gavana guti kia arathithia kana kinya gutariria mubango jwawe kiri arimi na biashara ba miraa. Ni aria bamuuritie kwariria thoko iji ya kimera giki, kiria nikio babaingi ba akari ba Igembe berigaira kenda kwona thani ya irio na kinya gutigira aana ni bakurika masukuru. Mwandiki wetu wa nteto Marion Karugi nacio ikinya. Uri ngavana, kinya wakati bwe sauti eku wa miraene, ukiariria kimera giki kia miraa. Ngavana etu, ingukuuria kiuria, ngakuuria, uwe thaa ii we nukwigua ngavana bangi ibo bawita kwariria thina cia miraa, na uwe wi ngavana o Meru, na nwiji thina iria turi ya Meru uwe Kawira. Na ngukwira Kawira, itia ngari wo thaa ii wite Mombasa, ukone bia biatuma batwi miraa yetu yacia mauri. Akiaria ngavana uu, na itakorana na ngavana ungi rasimi, bakarania nwa bakamenya thina ina ikumirira ina. Wendira, kimera kia miraa kithiritwe kirumiri ni mathina nkabo kauntini ya Mombasa, na utira arimi na biashara thinene inene, kuuma ngavana wa Mombasa o amwe na abunge ba kaunti iu kuinga kimera kii. Atongeria mwanya mwanya o amwe na akari ni bethiritwe bakirita uge bwoo kuthetera miraa. Ti njira akabwithi ontu ii, ti miraa akaririe thina gici into bitu rimaa bitutethacia. Turiuria ngavana ri, inya mbeca rikura kiwe ri, nario miraa yetu yarairu thina ri, imbi twaitethia bi twi twi wananchi ba Igembe. Na riu, akari ba Njia gicione kia ubunge kia Igembe Central ni baiturite kumeneria ngavana wa Meru Kawira Mwangaza nontu bwa kiria bakuuga ataweta kinya muambo jumwe jwakonie kuthetera miraa, bakimuuria nao atanire na atongeria bangi bara bakuthetera kimera kii, kinya we ni bakwenda kumwona ikinya kauntini iu ucwera ntaira. Cecilia Mbarire, Embu, naraetire mwanka Mombasa, eta kwaria na ngavana ura, amwira eka kunyiria antu ba miraa na biashara na ingavana, eta kuthetera antu bake nontu bwa muguka na miraa iria yumaa Embu. Awe uri ngavana etu wa Meru ri, uwe ni atua iriku yukiti mwanka thaa ii? Ngavana, ita ria miraa irete thina ringi, ita ria Munya, ndone Munya bauma nana bakayuyu barenda ma Mombasa, baita kaunti ringi ciaria miraa yontu ciaria thina miraa yo ciuru, baita kaunti iria cionthe ciaria thina miraa bakiaranaria bo, na baita muka Somalia. Lakini thaa ii twina ngavana uu, Madam Kawira Mwangaza, kawe ngavana o Meru. Thina ira nio ndene batu kaunti yetu ya Meru, nya sauti ya miraa atikurita, turaibirwa ngavana o Mombasa akiuga miraa ira, ai ni ucumbura nabo, bakaremwa no gwita cukuru. Lakini binkuona kuuga miraa ndene sheria cia Kenya, miraa ni urimi, ya urimi bwongo bwa majani ka kaua. Urambirie kurwa na ndinji yetu, deputy governor yetu. Uraremwa nwe. Urakilira Mwendali na ma MCA, uraremwa nibo. Bungi ukilira itukumia mantu ya CS yetu, cia CS yetu, Linturi, urakilirwa na mantu ake, Murungu nwe uria turomba, twarocokerwa ni nthao, Murungu wetu atutethia. Nawe itukumia thaa ii Kawira Mwangaza, no usukumanite na mantu aya, no ringire ngavana o Mombasa thimu, uramwira miraa yetu ni ndawa cia kulevya. Kwou atukwenda ukwareka na batu antu ba Meru County, reka na batu antu ba Nyambene, reka na batu antu ba Embe. Ntikumenya biturite biaku, ntikumenya bituwitia, kithana andu aku, kitha tongere kura turathukia. Ni arakari baa bonanitie kwirirua italia ria atongeria bara bonanitie ukinya kauntini ya Mombasa kwariria mantu jaa, ario munini wa ngavana Mutuma Ntwethingia na kinya seneta wa Meru Kathuri Murungi. Ni nontu ndibirwe yontu, deputy governor etu akiaria, Mutuma akiarira Ntwethingia, akiarira mantu a miraa, na akiuga we no ena miraa ete kwonana na ngavana uriku. Urana Mutuma tukielewa bwangu kaunti yetu ya Meru, na aterwe mbeca cia ngarama inya cio ta antu ationa inya beterorio, ita itukwelwa biu, urobi, wetherua obici yake, uretherua obici yake, ni ngavana etu uri Meru, athiranirie na deputy governor, na no wina kiao na atu a Meru, nkuigua akiaria mantu a miraa. Gweterera we raria atari mantu a miraa. No cindwa kinya indinji, kana deputy governor, kana senator wetu, Mutuma, bena Kathuri. Nontu ruari kana ruuyu, twaigwirwe bakiuga beta kwaria na ngavana uria wa Mombasa, barege kuinyiria antu betu ba miraa. Nkiromba untu bunene sana, kethira ngavana etu na ukuna umbigua sauti yakwa, akire Ngai uria utura mwoyo, uria umbire na nthi, na araomba bibi ona, ona bibi tionawa, aite amia thina we miraa ine kuuma na Kenya imwe tuthithia atia, turi na antu baba Mombasa. Kaitene o kau, akari baba Njia ni bameneretie ngavana nontu bwa ubateaniria wodine yoo, mono kiri miradi ya barabara ira ithukite bunene. Barabara yetu nio shortcut ya kuuma Buriaru ri, umite sendi cia Mwendwa nio kuunganisha area iu. No indi ni antu akai mono, kilomita 1 kuuma aa turi thaa ii, lakini ni antu cost almost ukinya Buriaru ri mbeca o 200 nontu bwa pikipiki. Lakini barabara gwatuika ni bwithi ni shortcut, ni bau turiumba utumira. Kwou ni kwira Kawira, kiri mbeca cia ni thirikari tafadhali, na arekerie mbeca iu, nikenda mwananchi wa Njia ward akoona utungata bubwea. Mwera yuyu oroete ng'ombe ekwa, ng'ombe ukamwa. Ngavana abati kurugiria mbeca igeeta atia? Igabwithia barabara ii. Na inkumea ngavana wa Meru nanenkerwe mbeca ii na ni locate ni MCA wetu Kawe Mwendali. Thaa ii kaicokete ringi na nanenkane mbeca ki MTF. Ndenda umuria mbeca iria anenkane ki MTF, ngui iria iritite ni iriku? Aona gikunenkera mheshimiwa wetu Mwendali arita nacio ngui, na no akumenya njia akaenderea antu ba kuma Nairobi ba MTF. Kawira tukumenya MTF uti ngui ciarita, ntona lori cia MTF nayo nikinja njira, ntona tingatinga ikinja njira, mbeca cionthe thaija itocoka treasury. Mbeca cietu iria iteki itekurwa tubwithirue barabara twebele marinene, nontu kinya aana betu baitite cukuru rukiri bationa kwitira, na tubengirira cikenda batikaruke irinene ri. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma Njia Igembe Central, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.